מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף לג עמוד ב'. לאמיר נעמען דף לג עמוד א', גאנץ אונטן ביי די משנה. האבן שוין ארומגערעדט וואס איז די דין מיט האלץ. איז האלץ נאר געמאכט להסקה, נאר צו גיין מאכן א פייער דערמיט, און פאר דעם קען איך עס נישט נישט נוצן פאר אנדערע זאכן? אדער זאג איך ניין, האלץ קענסטו אויך נוצן פאר אנדערע זאכן אויך. און דאס גייט די משנה דא אביסל מער ארומרעדן. זאגט די הייליגע משנה, רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט אונז, נוטל אדם קיסם משלפניו, א מענטש קען נעמען א שפענדל א שטיקל האלץ וואס דו טרעפסט פאר דיך קענסטו גיין נעמען, לחוץ בו שיניו, האסט עפעס ביים שטעקן אין דיין ציינער, ווילסטו דא נעמען א העלצל וואס גייט דיך אויסנעמען דעם שטיקל פלייש וואס איז דא שטעקן געבליבן, קענסטו דאס מאכן. האלץ, וואלסט געמיינט אפשר דאס איז מוקצה, ס'איז דאך נאר להסקה. אויף דעם וויל איך דיר זאגן צוויי זאכן. ערשטנס זאלסטו וויסן, ס'איז נישט מוקצה. דו האסט דא ביי דיך אין שטוב טרעפסט א שטיקל האלץ, קענסט עס גיין נוצן, דו ווילסט אויסרייניגן דיינע ציין קענסטו דאס מאכן. און נישט נאר משלפניו ווען ס'ליגט ביי דיך אין שטוב, נאר לייגט ער צו רבי אליעזר און זאגט, ומגבב מן החצר ומדליק, דו קענסט אויכעט גיין אין א חצר, סתם אויפהייבן שטיקלעך פון האלץ, ומדליק קענסטו גיין פארברענען, שכל מה שבחצר מוכן הוא. ווייל יעדע זאך וואס דו טרעפסט אין דיין חצר, גיי מיר נישט זאגן דאס איז טירחא, קליינע שטיקלעך האלץ איז צו שווער אויף אויפצוהייבן, און דער מענטש האט זיך שוין לאנג אפגעשיידט פון דעם, ער האט זיך שוין מקצה געווען פון דעם, און האט קיינמאל נישט געהאט אין פלאן דאס צו נוצן אויף יום טוב פאר דעם קען ער דאס נישט נוצן. און פאר דעם זאגט מיר רבי אליעזר ניין זאלסטו וויסן, שכל מה שבחצר מוכן הוא, יעדע זאך וואס ליגט ביי דיך אינעם חצר איז מוכן, דאס איז נישט מוקצה, קענסט עס גיין נוצן. קומט אויס ער זאגט מיר דא צוויי דינים. ערשטנס זאלסטו וויסן, האלץ וואס דו וואלסט אפשר געהאט די הוה אמינא צו זאגן דאס איז נאר פאר פייער ס'איז גלייך מוקצה, זאגט רבי אליעזר ניין איך בין נישט מסכים צו דעם, טרעפסט אביסל האלץ, דארפסטו האבן א toothpick, געזונטהייט קענסטו דאס גיין נוצן. וואלט איך געמיינט אפשר נאר ביי מיך אין שטוב, ממש אין מיין ד' אמות, okay, דא קען איך אפשר זאגן okay איך האב געטראכט פון דעם, ס'איז מיינס, ס'ליגט דאך ביי מיר אין שטוב, אבער אפשר סתם זאכן וואס ליגן ביי מיך אין גארטן, וואלסטו געמיינט אפשר זיי זענען יא מוקצה, און אויף דעם איז ער מחדש א צווייטן דין, אז כל מה שבחצר מוכן הוא און ס'איז נישט מוקצה. וחכמים אומרים, חכמים קריגן זיך, און זיי זאגן, מגבב משלפניו, ומדליק. זאכן וואס זענען ביי דיך אין שטוב, אויף דעם זענען מיר טאקע מסכים, דאס קענסטו טאקע גיין נוצן, די סארט האלץ קענסטו גיין נוצן, אבער נאר זאכן וואס זענען ביי דיך אין שטוב, ווייל זאכן וואס זענען נישט ביי דיך אין שטוב נאר ערגעץ אינדרויסן אין די חצר, דו ווייסט, קליינע העלצלעך אויפהייבן, ס'איז אן ארבעט דאס אויפצוהייבן, און דער מענטש איז זיך שוין לאנג מ'האט זאגט ער, צופיל טירחא, איך האב נישט קיין נערוון פאר דעם, און איז זיך מקצה פון דעם. און פאר דעם זאגן זיי זאלסטו וויסן, די איינציגע זאך וואס איך קען יא נעמען, איז נאר משלפניו, אבער נישט זאכן וואס ליגן אינדרויסן אינעם חצר. און אויכעט, נאר אויף מדליק זיין, אבער גיין נוצן פאר די ציין, זאגן זיי ניין דאס קענסטו נישט טון. דאס הייסט זיי קריגן זיך אויף צוויי זאכן. ערשטנס זאגן זיי האלץ זאלסטו וויסן איז מוקצה, און פאר דעם קען איך עס נאר נוצן צו גיין מדליק זיין מיט דעם, איך קען נאר מאכן א פייער דערמיט. און צווייטנס אויכעט נאר די העלצלעך וואס ליגן ביי דיך ארום אין שטוב, דאס מעגסטו גיין נוצן, אבער גיין ברענגען האלץ פון אינדרויסן, דאס מעגסטו נישט טון ווייל דו האסט זיך שוין מייאש געווען, אדער נישט מייאש געווען, דו האסט זיך פשוט מקצה געווען דערפון, איז עס מוקצה, קענסטו עס נישט גיין נוצן. זאגט די משנה נאך א דין, אין מוציאין את האור, לא מן העצים, איך קען נישט גיין דא מאכן פייער פון האלץ, איך רייב איין האלץ אויפן צווייטן, ס'מאכט sparks, דורך דעם קען איך עפעס אנצינדן א פייער, זאלסטו וויסן דו מעגסט דאס נישט מאכן, איך בין מוליד, איך מאך דא א נייע זאך אויף יום טוב, מעג איך דאס נישט מאכן. ולא מן האבנים, אזוי אויך שטיינער, כ'רייב שטיינער צוזאמען, מוליד דו מאכסט א פייער, דו מאכסט א נייע זאך, דאס מעג איך נישט מאכן, ולא מן העפר, צו איך וועל קלאפן אויף עפר און דורך דעם קומען ארויס sparks, דורך דעם וועל איך יעצט מאכן א פייער, מעגסט נישט מאכן, ולא מן המים, אויך אזוי אויך די זון וואס reflect אין א, כ'ווייס עפעס א גלאז, וואס אינעווייניג ליגט וואסער, ווי א magnifying glass, און דורך דעם כאפט זיך יעצט אן אויף א צווייטע זאך א שטיקל א פלאם א עס ווערט דורכגעקאכט דורך דעם וואסער, זאלסטו וויסן מעג איך דאס נישט מאכן, דו ביסט מוליד דו מאכסט דא א נייע זאך, מעג איך דאס נישט מאכן אויף יום טוב. נאך א הלכה, ואין מלבנין את הרעפים לצלות בהן, איך קען נישט גיין אויפהייצן אזעלכע שטיינער, באק שטיינער, אריין אין מיין אויוון, כדי צו שפעטער גיין בראטן אויף דעם. די גמרא גייט שוין מער ארומרעדן פונקטליך וואס דא די מעשה איז, וואס די הלכה איז, עמיר דאס לאזן פאר די גמרא. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רב יהודה זאגט רב יהודה, איך וויל דיר מחדש זיין א דין, אוכלי בהמה אין בהם משום תיקון כלי, א מענטש האט אוכל פון בהמות, ער האט אביסל שטרוי וואס ליגט ארום, האט אביסל תבואה וואס ליגט ארום, זאגט ער איין מינוט, דאס איז דאך א זאך וואס איך קען נוצן פאר א toothpick, ווייסט וואס לאמיר דאס גיין נוצן דא, איך וויל דא, איך דארף עס אביסל שארפן, איך דארף עס אפברעכן, איך דארף עפעס מאכן דערמיט איך זאל עס קענען נוצן פאר מיין ציין. האב איך יעצט א קלער, מעג איך דאס טון, אדער מעג איך דאס נישט טון? פון איין זייט מאך איך יעצט א כלי, דאס הייסט איך גיי יעצט דא מאכן א toothpick, פון די אנדערע זייט קען איך זאגן ניין, אוכל בהמה, דאס איז נישט א כלי וואס האלט זיך, עס ווערט דאך קאלע באלד, ס'איז גארנישט. און די שאלה איז, הייסט עס אז איך מאך יעצט א כלי, און פאר דעם טאר איך דאס נישט מאכן, אדער זאג איך ניין, דאס איז גארנישט. און אויף דעם קומט רב יהודה און זאגט זאלסטו וויסן, אוכלי בהמה, וויבאלד דאס איז א זאך וואס ווערט קאלע, ס'האלט זיך נישט, אין בהם משום תיקון כלי, דו גייסט עס נעמסט עס צוברעכן יעצט זאלסט קענען נוצן פאר א toothpick, ווילסט עס שארפן, ווילסט אביסל באארבעטן, דארפסט נישט מורא האבן, דאס איז נישט געמאכט קיין כלי, און געזונטהייט קענסטו דיר גיין מאכן דאס אויף שבת און אויף יום טוב. און אויף דעם פרעגט די גמרא איתיביה רב כהנא לרב יהודה, פרעגט רב כהנא צו רב יהודה, דו מאכסט מיר דא א מורא'דיגע חידוש, און לאמיר זען צו דיין חידוש איז טאקע ריכטיג, ווייל לאמיר דא ברענגען א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, מטלטלים עצי בשמים להריח בהם, עצי בשמים איז אויך אמאל א זאך וואס איך קען געבן פאר מיינע בהמות, דאס הייסט דאס איז אויך א סארט מאכל בהמה. און זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן אזוי, דו האסט דא עצי בשמים, דו ווילסט גיין שמעקן דערפון, געזונטהייט דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, קענסט עס מטלטל זיין, ס'איז נישט מוקצה, געזונטהייט קענסט עס גיין שמעקן. ולהניף בהן לחולה, קענסט אויך גיין צוזאמבינדן אפאר און עס אזוי שווענקן פארן חולה, מאכט אביסל ווינט, געבט אים אביסל פרישע לופט. ומוללו, קענסט עס נעמען די האנט קענסט עס צורייבן אביסל, ומריח בו, דורך דעם וואס דו הייבסט עס אן צורייבן, מאכט עס אביסל ווייכער דארטן, עט ארויסקומען א בעסערע שמעק פון די בשמים. און זאלסטו וויסן אויכעט אבער, ולא יקטימנו להריח בו, אבער יעצט גיין צוברעכן, גיין אראפנעמען דאס קעפל, כדי יעצט זאלסטו קענען בעסער שמעקן, דאס מעג איך שוין נישט מאכן. פארוואס מעג איך דאס נישט מאכן? איך האב דא בשמים, איך ברעך אראפ אביסל, איך וויל ס'זאל בעסער שמעקן. זאגט מיר די ברייתא ניין דו מעגסט דאס נישט מאכן. פארוואס? תירוץ איז ווייל איך האב מורא אז דו וועסט גיין נעמען די עצי בשמים און דו גייסט עס אפברעכן, עסט זאגן איין מינוט, אזוי ווי דאס מעג איך אפברעכן, קען איך אויכעט גיין אפברעכן, איך ווייס איך האב דא אביסל תבואה, וויל איך גיין אפברעכן, איך וויל מיך מאכן א toothpick, קען איך דאך נישט מאכן די toothpick. איז הגם דא די בשמים האב איך נישט קיין אינטערעסע אינעם כלי, איך וויל עס נאר גיין שמעקן, בין איך די גוזר אויפן בשמים דו מעגסט עס נישט מאכן, ווייל אטו עס מאכן די זעלבע זאך אויף אוכל פון בהמה, לאמיר זאגן אויף קש, און אויב אזוי דא טאר איך עס נישט מאכן, לאז איך דא אויך נישט מאכן ביי די בשמים. און פאר דעם זאג איך דיר ולא יקטימנו להריח בו. ואם קטמו. וואס איז אבער ער האט נישט געכאפט, ער האט עס יא געבראכן זיין בשמים, פטור אבל אסור. זאלסטו וויסן דו האסט נישט געמאכט קיין כלי, דיין איינציגסטע אינטערעסע איז דאך דא געווען פשוט צו קענען שמעקן, אויב אזוי ביסטו פטור קיין עונש נישט דא אויף דעם. אבער זאלסטו וויסן ס'איז אסור מדרבנן, א איסור דרבנן האסטו עובר געווען, קיין דאורייתא נישט, אבער איסור דרבנן האסטו עובר געווען. אבער אויב לחץ בו שיניו, אויב האסטו גענומען אזא זאך, דו האסט עס צובראכן אויף צו גיין יעצט אויסרייניגן דיינע ציין, לא יקטימנו זאלסטו וויסן אוודאי מעגסט נישט גיין אפברעכן, ווייל דו מאכסט דא א כלי, דו ווילסט דא מאכן א toothpick. ואם קטמו, אבער אויב ביסטו יעצט געקומען אויף שבת האסט עס יא געבראכן, חייב חטאת זאלסטו וויסן האסטו עובר געווען, דו האסט יעצט געמאכט א כלי, דו האסט דא געמאכט א toothpick, און פאר דעם זאלסטו וויסן ביסטו חייב אויף א חטאת. און אויב אזוי פרעגט די גמרא דא, איין מינוט, דו רב יהודה האסט מיר געזאגט, אוכלי בהמה, וואס אין דעם included איז אויך עצי בשמים. זאגסטו מיר רב יהודה נישט קיין שום פראבלעם מען מאכט נישט קיין כלי דארט איך קען מאכן וואס איך וויל, דארפסט מאכן א toothpick, געזונטהייט גיי עס מאכן. און דא פון די ברייתא זעה איך זייער קלאר מען קען דאס נישט טון. און פארקערט אז איך טו עס יא, בין איך גאר עובר אויף אן איסור. און נישט נאר דאס, מען האט אפילו גוזר געווען און וויל איך וויל עס נאר שמעקן, אטו איך גיי מאכן א toothpick דערפון. זעסטו דאך זייער קלאר פון די ברייתא, גיין דא צוברעכן, אפילו ס'איז אוכלי בהמה, האט דאס א דין ווי איך מאך א כלי, און דו ביסט חייב חטאת, און אוודאי דאס אסור. פרעג איך דיר רב יהודה ווי קענסטו עס גיין מתיר זיין? אמר ליה האט רב יהודה געענטפערט, השתא פטור אבל אסור קא קשיא לי, ווען דו וואלסט מיר נאר געברענגט א ברייתא וואס זאגט מיר פשוט פטור אבל אסור, איך בין טאקע נישט עובר, נאר זאלסטו וויסן ס'איז דא א איסור דרבנן קא קשיא לי וואלט עס שוין געווען שווער. הייסט וואלסטו געהאט געטראפן ערגעץ א ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר צו גיין דא מאכן א toothpick איז פטור אבל אסור, וואלסטו שוין געהאט א גוטע קשיא אויף מיך. און די ברייתא וואלט נאך געווען אסאך שטערקער ווי יעצט. יעצט זאגסטו מיר חייב חטאת מיבעיא, די ברייתא וואס פירט אויס אז דו ביסט גאר חייב חטאת, אוודאי שטימט עס נישט מיט מיך רב יהודה. וואס הייסט רב יהודה זאגט צו מקשן, דו פרעגסט זייער גוט, וואלסטו אבער געהאט א ברייתא וואס איז נאר האלב אזוי שווער ווייל די ברייתא זאגט נאר פטור אבל אסור וואלט עס שוין געווען שווער אויף מיך, יעצט וואס דו ברענגסט מיר א ברייתא וואס זאגט מיר קלאר זאלסטו וויסן איך בין אפילו עובר אן איסור, איך בין חייב חטאת, אוודאי שטימט עס נישט מיט מיך. זאגט רב יהודה, ווי וועל איך דיר דאס גיין פארענטפערן? איך וועל דיר ענטפערן זייער פשוט, די תירוץ איז, אלא כי תניא ההיא בקשין. ס'איז דא צוויי סארטן אוכלי בהמה. ס'איז דא א סארט אוכלי בהמה וואס איז ווייך, און פון דעם האב איך יעצט גערעדט. ס'איז דא אנדערע וואס נישט דווקא אוכל בהמה, ס'איז א הארטע זאך. די הארטע זאך איז נישט די זעלבע זאך ווי אוכל בהמה, סאו לאמיר דאס נישט רופן צוויי סארטן אוכלי בהמה. ס'איז דא אוכלי בהמה וואס איז ווייך, און חוץ דעם איז דא אנדערע סארטן וואס איז הארט. ווי למשל א סארט עצי בשמים וואס זענען הארט. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן די גאנצע ברייתא דא רעדט פון א הארטע מאטעריאל. און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, צו גיין שמעקן טארסטו נישט ווייל ס'איז הארט ווייל איך האב מורא דורכן שמעקן אפשר וועסטו גיין מאכן די זעלבע זאך צו מאכן א טוטפיק און היות ס'איז דאך הארט מעג איך עס נישט מאכן. אבער איך רב יהודה איך רעד פון א ווייכע זאך. ביי ווייכע זאך וויבאלד ס'איז א זאך וואס האלט זיך נישט האב איך נישט קיין פראבלעם פון מאכן א כלי, איז אפילו א טוטפיק מעג איך מאכן פון א ווייכע זאך. די ברייתא וואס אסר'ט? אה די ברייתא רעדט פון א הארטע זאך. עצי בשמים, זיי זענען הארט. גיי עס נישט צוגלייכן צו די עצי אוכלי בהמה. און פאר דעם זאלסטו וויסן, שמעקן מעג איך נישט פאר דעם גיין צוברעכן, און אוודאי נישט מאכן א טוטפיק בין איך עובר אן איסור דאורייתא. נאר פרעגט די גמרא אויף רב יהודה, קשין בני מלילה נינהו. די ברייתא דערמאנט דאך אז איך קען נעמען די עצי בשמים, וואס דו רב יהודה טייטשט עס אויס זיי זענען הארט, און איך קען זיי מולל זיין מיט די האנט קען איך עס צורייבן אביסל. פרעג איך איין מינוט, אויב ס'איז הארט קען איך דאך נישט גיין צומאלן, אויב ס'איז א ווייכע זאך, יא ביסט גערעכט קען איך טאקע זאגן ס'איז א ווייכע זאך קען איך עס גיין צומאלן מיט די האנט, אבער אויב אויב ווי דו רב יהודה האסט עס איינגעטייטשט מ'רעדט פון א הארטע זאך, וואס הייסט איך קען עס גיין עפעס צונעמען, איך קען עס גיין צומאלן מיט די האנט? און אויף דעם ענטפערט ער חסורי מחסרא, ביסט גערעכט, אבער די ברייתא דא פעלט עפעס, און לאמיר דא גיין אויסטייטשן די גאנצע ברייתא ווי מ'דארף פארשטיין די ברייתא, והכי קתני. מוללו ומריח בו. די עצי בשמים זאלסטו וויסן, איך קען עס צומאלן, איך קען עס גיין שמעקן, קוטמו ומריח בו, איך קען עס גיין צוברעכן און שפעטער גיין שמעקן, אבער ווען איז דאס? במה דברים אמורים ברכין, דאס איז אלעס ביי ווייך, און אויף דעם איז נישטא קיין שום פראבלעם, קענסט גיין שמעקן, קענסט גיין צוברעכן, קענסט מאכן וואס דו ווילסט. יעצט איז די ברייתא ממשיך אבל בקשין, אויב ס'איז אבער הארט, לא יקטימנו, יעצט קענסטו עס נישט גיין צוברעכן, הגם דו מאכסט נישט קיין כלי נאר דו ווילסט עס דאך גיין שמעקן, מעגסט עס נישט מאכן ווייל אטו דו וועסט צוקומען און דו וועסט מיינען דו קענסט אויך מאכן א טוטפיק און דעמאלטס מאכסטו דאך יא א כלי. ואם קטמו, אויב האסטו יעצט ביסט געגאנגען און האסט עס צובראכן, אבער נאר פשוט צו שמעקן, פטור אבל אסור, ביסטו טאקע פטור ווייל קיין כלי האסטו נישט געמאכט, קיין עונש קען איך דיר נישט געבן, אבער אסור דו האסט עובר געווען א איסור דרבנן. לחצות בו שיניו, אויב גייסטו אבער דא לכתחילה, דו ווילסט דא מאכן א טוטפיק, לא יקטימנו, גייסט נישט צוברעכן, ואם קטמו אויב האסטו עס יא צובראכן, חייב חטאת ביסטו חייב חטאת. קומט אויס לאמיר דא צוזאמנעמען די דינים פון די ברייתא. זאגט מיר רב יהודה זאלסטו וויסן, ס'איז דא צוויי סארטן, ס'איז דא ווייכע, ס'איז דא הארטע. ווען מ'רעדט פון ווייך קען איך אלעס מאכן, כ'קען עס גיין צוברעכן צו שמעקן, כ'קען עס גיין צוברעכן צו מאכן א טוטפיק דערפון, אזוי ווי איך האב דיר געזאגט אין ביי אוכלי בהמה אין בהם משום תיקון כלי, ס'איז ווייך, ס'האלט זיך נישט דא קיין פראבלעם פון כלים, אלעס קען איך מאכן. ווען מ'רעדט פון הארט, זאלסטו וויסן, מיך טאר נישט גיין צוברעכן, נישט אויב איך וויל עס גיין שמעקן, נישט אויב וויל איך מאכן א טוטפיק דערפון. וואס איז אויב איך האב יעצט עובר געווען? דא כאפט זיך די חילוק. אויב האב איך עובר געווען פשוט ווייל איך האב געוואלט דא גיין שמעקן, האסט דאך נישט געמאכט קיין כלי, אויב אזוי ביסטו פטור אבל אסור. האסט עס אבער געמאכט צו מאכן א טוטפיק דערפון, דא זאג איך דיר ניין, יעצט האסטו געמאכט א כלי, אויף דעם זאלסטו וויסן, ביסטו חייב א חטאת. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, תני חדא קוטמו ומריח בו, איך ווייס ס'איז דא צוויי ברייתות, איין ברייתא זאגט מיר אז איך קען נעמען, איך קען עס צוברעכן, ומריח בו איך קען עס שמעקן, ותניא אידך לא יקטימנו להריח בו, און א צווייטע ברייתא זאגט מיר ניין מעגסט נישט גיין צוברעכן, איז דאס נישט קיין סתירה די צוויי ברייתות, די זעלבע הלכה, איינער זאגט פאר שמעקן מעג איך צוברעכן, איינער זאגט מיר ניין איך מעג נישט. און אויף דעם ענטפערט אמר רב זירא אמר רב חסדא לא קשיא, פשוט, הא ברכין הא בקשין. ווענדט זיך, אז ס'איז ווייך אוודאי מעג איך עס גיין צוברעכן, מ'קען נישט מאכן קיין כלי דערפון, ס'איז נישט קיין זאך וואס האלט זיך, און אויב אזוי אוודאי קענסטו עס גיין צוברעכן. מה שאין כן אויב ס'איז הארט, די צווייטע ברייתא זאגט טו עס נישט ווייל מ'רעדט פון א הארטע זאך, א הארטע זאך מעג איך נישט גיין צוברעכן. זאגט די גמרא, מתקיף לה רב אחא בר יעקב, בקשין אמאי לא. פרעגט רב אחא בר יעקב אינטערעסאנטע קשיא אויף רב יהודה. אדער לאמיר זאגן נישט אויף רב יהודה, ער פרעגט אויף די ברייתא. פרעגט ער אזוי, דו האסט מיר יעצט אויסגעטייטשט דא די גאנצע ברייתא, אז די ברייתא מאכט דא א גזירה, דאס הייסט, איך לאז דיך נישט ביי א הארטע זאך, מעגסט נישט גיין צוברעכן אפילו דו ווילסט נאר גיין שמעקן, דו האסט נישט קיין שום אינטערעסע צו מאכן א כלי דערפון, איך וויל עס פשוט שמעקן, מעג איך נישט גיין דא שמעקן, אפילו איך האב נישט קיין שום כוונה צו מאכן א כלי, אטו דו וועסט אפשר מאכן א טוטפיק וואס דא מאכסטו דאך יא א כלי. וואס הייסט, איך אסר שלא במתכוין, אטו ווען איך מאך עס מיט כוונה צו מאכן א כלי. און אויף דעם וואונדערט זיך די גמרא, זאג איך טאקע דעם געדאנק, אטו איך האב מורא, שלא מתכוין אטו מתכוין, טאר איך דאס אויך נישט מאכן? זאג איך דאס טאקע אזוי? פרעגט ער אזוי, מאי שנא מהא דתנן? קוק, לאמיר דא דא ברענגען, אונז האבן דאך געלערנט אזוי, שובה אדם את החבית לאכול ממנה גרוגרות, א מענטש האט געטריקענטע פייגן אינעווייניג אין א חבית, די פראבלעם איז די חבית איז א פארמאכטע זאך און איך קען נישט צוקומען דערצו, איז די הלכה איך קען עס נעמען איך קען עס צוברעכן, ובלבד שלא יתכוין לעשות כלי. איין זאך דארפסטו אבער אכטונג געבן, גיי עס נישט צוברעכן אויף א וועג אז שפעטער פון די שארבן פון די פון די וואס צוברעכט זיך דא, פון דעם ווילסטו מאכן נאך א כלי. דאס הייסט קראך עס אראפ, זאלסט עס צושמעטערן. אבער ווען דו וועסט אכטונג געבן אז די שארבן וואס געשען שפעטער, אז דו קענסט מאכן א כלי פון דעם, דאס מעג איך נישט טון. סאו ווען דו צוברעכסט עס, געב אכטונג, דו מעגסט עס צוברעכן, שובה אדם את החבית לאכול ממנה גרוגרות, אבער בלבד שלא יתכוין לעשות כלי. און דא פרעג איך דיר איין מינוט, דו האסט מיר דאך יעצט געזאגט, איך האב מורא ווען איך טו א זאך אפילו אן כוונה צו מאכן א כלי, מעג איך עס נישט טון ווייל אטו איך קען מאכן איינס מיט. דא איז דאך די זעלבע זאך. וואלט איך געדארפט זאגן, דו מעגסט נישט גיין צוברעכן א פאס, אטו דו וועסט עס גיין מאכן אויף א וועג וואס גייט שפעטער ווערן א כלי דערפון. אבער איך זאג דאס נישט, זע איך אז איך מאך נישט אזעלכע גזירות. ועוד, און לאמיר דיר פרעגן פון נאך א פלאץ. רבא בר רב אדא ורבין בר רב אדא דאמרי תרוייהו, זיי האבן ביידע דערציילט, כי הוינן בי רב יהודה, ווען מיר זענען געווען ביי רב יהודה, הוה מפשח ויהיב לן אוולתא אוולתא, פלעגט ער צוגיין צו א בוים וואס איז שוין געליגן אויפן ערד, ס'הייסט נישט א בוים וואס איז געווען מחובר לקרקע, האט ער אפגעבראכן דארטן א שטיקל א צווייגל, א לאנגע שטעקן, פשוט מ'זאל עס קענען שמעקן, ויהיב לן אוולתא אוולתא און ער האט אונז יעדער איינעם געגעבן איין שטעקן, הייסט יעדער איינער זאל עס קענען שמעקן. ואף און אף על גב דחזיא לקרטתא דנגריה וחציניה, און הגם באמת דעם שטיקל האלץ וואלט געווען גוט אלס כלי פאר עקס די הענטל פאר עקס, אדער א הענטל פאר א פיקל פאר א פיק, דאס הייסט די הענטלעך די שטיקל האלץ וואס ער האט דא אפגעבראכן פאר אונז וואלטן פונקט אזוי גוט געקענט זיין א הענטל פון א כלי. און אויב אזוי זעה איך ווייטער איין מינוט. ער האט נישט מורא געהאט אפצוברעכן דעם שטיקל האלץ, ווייל זיין כוונה איז געווען פשוט צו שמעקן. ער האט נישט געהאט קיין כוונה צו מאכן א כלי, איי דאס וואלט פונקט אזוי געקענט זיין א כלי? גייט נישט אן, מיין כוונה איז נישט צו מאכן א כלי מעג איך עס מאכן. אבער לפי די הנחה וואס מען האט יעצט געלערנט וואלט מען דאך געדארפט זאגן, מען טאר נישט מאכן א זאך שלא בכוונה ווייל אטו דו וועסט צוקומען צו מאכן מיט א כוונה אויף א צווייטע זאך. און אויב אזוי זעה איך דא פון צוויי פארשידענע פלעצער, די אטו, די מורא וואס דו האסט דא, גיי נישט טון א זאך אטו דו וועסט צוקומען צו מאכן א כלי דערפון, מאך נישט א זאך שלא במתכוין אטו במתכוין, איך זאג דאס נישט. און אויב אזוי דארף איך דא פארשטיין וואס טוט זיך דא אין די ברייתא, פארוואס איז די ברייתא דא אזוי מקפיד, ווען איך האב א זאך וואס איך וויל אפברעכן פאר שמעקן, טאר איך עס נישט טון, ווייל אטו איך גיי עס אפברעכן צו מאכן א toothpick און דעמאלטס האב איך געמאכט א כלי. פארוואס ביי די אנדערע צוויי פעלער בין איך נישט חושד, און אויף איינמאל דא בין איך חושש? און אויף דעם ענטפערט די גמרא לא קשיא, הא רב לעזער הא רבנן. ס'איז א גוטע קשיא, ביסט גערעכט טאקע, אבער זאלסט וויסן דא רעדן צוויי פארשידענע מענטשן, הא רב לעזער, הא רבנן. וואס איך האב דיר פריער געברענגט די ברייתא דא גאנץ אויבן אויפן עמוד, איך קען נישט גיין צוברעכן א זאך ווייל איך וויל עס שמעקן ווייל אטו איך וועל מאכן א כלי, א toothpick, דאס איז רב לעזער. די צוויי פעלער וואס מען האט דא געזען, ער האט צובראכן פון זיין האלץ האט ער דאס צובראכן, זאלסטו וויסן, און די אנדערע פאל אויכעט, דאס איז אלעס שיטות דרבנן. און אויף דעם לאמיר דא אביסל מער מסביר זיין, וואס איז דא די מחלוקת צווישן רבנן מיט רב לעזער. זאגט אזוי, דתניא אונז האבן געלערנט. רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט אונז, נוטל אדם קיסו משלפניו לחצות בו שיניו, רבי אליעזר זאגט אונז, א מענטש האט שוין אביסל העלצלעך וואס ליגט דארטן ארום ביי אים, קען ער גיין מאכן פון דעם, קען עס נעמען, קען עס נוצן אלס toothpick. וחכמים אומרים לא יטול קענסט עס נישט נעמען, אלא מעווז של בהמה, דו מעגסט עס נישט נעמען, פון אווז של בהמה, פון דארט קען איך עס נעמען, ס'הייסט איך האב דא עפעס א זאך וואס ליגט שוין איינער ווייסט, ס'ליגט דארטן גרייט פאר די בהמה זאלן עסן, קען איך ארויסנעמען פון דארטן, דאס איז נישט מוקצה. דאס הייסט זיי קריגן זיך, איז די העלצעלע מוקצה אדער איז עס נישט מוקצה? רבי אליעזר זאגט אונז זאלסטו וויסן, אה טרעפסט אביסל העלצלעך ביי דיך אינדערהיים, קענסט עס נוצן פאר א toothpick, איי ס'איז האלץ? האלץ איז אפשר נאר געמאכט להסקה? ניין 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 קענסט עס נוצן פאר א toothpick. חכמים זאגן ניין לא יטול אלא מערבו של בהמה. דארט ווי לייגסט אוועק פאר די בהמה זיי עסן פון דארט קענסטו ארויסנעמען ווייל דאס איז דאך שוין א מאכל און דאס איז דאך נישט אוועקגעלייגט פאר הסקה איך גיי נישט מאכן קיין כלים פון דעם און אויב אזוי פון דארטן מעג איך עס ארויסנעמען. ושוין אבער ביידע האלטן שלא יקדימנו אז איך קען נישט גיין נעמען דעם האלץ וואס איז נישט קיין מאכל בהמה ס'איז א הארטע זאך קען איך נישט גיין יעצט גיין צוברעכן. ואם קטמו, אויב בין איך האב עס יעצט געגאנגען צוברעכן, איך האב עס אנגעהויבן צו שפיצן, איך האב געמאכט עפעס דערפון, לחצות בו שיניו, איך האב עס געמאכט צו גיין מאכן א toothpick דערפון, ולפתוח בו הדלת, אדער צו מאכן א שטאפער פאר מיין טיר, ס'הייסט ווייטער כ'האב געמאכט א כלי דערפון, בשוגג בשבת חייב חטאת, אז דו ביסט געווען א שוגג אויף שבת, ביסטו חייב חטאת. במזיד ביום טוב, און איך מוז רעדן פון מזיד ווייל בשוגג אויף יום טוב געשעט דאך גארנישט, נאר אויף במזיד אויף יום טוב ביסטו עובר א לאו, און פאר דעם סופג את הארבעים. דברי רב לעזער זאגט מיר רב לעזער זאלסטו וויסן, ביסטו חייב, דו האסט עובר געווען אן איסור, דו האסט דא געמאכט א כלי, אויב אזוי זאלסטו וויסן, ביסטו חייב, אדער שבת ביסטו חייב חטאת, ביום טוב ביסטו חייב אויף מלקות. וחכמים אומרים, חכמים זאגן, אחד זה ואחד זה, אינו אלא משום שבות. אה, דו האסט נאר עובר געווען א דרבנן. גיין צוברעכן דא מיט די הענט, נארמאל ווען איך מאך עפעס א toothpick, מוז איך עס מאכן מיט א כלי, מוז איך עס מאכן אויף א professional וועג. דא איז סתם צובראכן אדער עפעס אביסל געשארפט, נע, דאס איז גארנישט, דאס איז כלאחר יד, ביסט נישט עובר, נישט קיין חטאת, נישט קיין מלקות, גארנישט גייסט נישט באקומען דערפאר, ס'איז okay. ס'פאר האסט נאר עובר געווען א דרבנן. דאס הייסט איך האב דא א מחלוקת צווישן רב לעזער מיט חכמים, וואס איז די end result ווען איך גיי דא מאכן א toothpick? ווען איך גיי מאכן אויף יום טוב, איך מאך דא דעם toothpick, זאגט מיר רב לעזער איין מינוט, דו האסט געמאכט א כלי, ביסטו חייב, שבת, חטאת, האסט עובר געווען א דאורייתא, יום טוב, מלקות, האסט עובר געווען א דאורייתא. רבנן זאגן ניין ניין ניין, האסט נאר עובר געווען א דרבנן, דאס איז נישט קיין דאורייתא, האסט געמאכט מיט א שינוי, האסט נישט געמאכט מיט כלים, האסט נישט געמאכט מיט די האנט, אה, דאס איז נאר א דרבנן כלאחר יד, ס'איז okay, דו ביסט גארנישט חייב, האסט נישט עובר געווען קיין דאורייתא, א דרבנן, אבער נישט קיין דאורייתא. איז ער מסביר אזוי, רבי אליעזר דקאמר התם חייב חטאת, רבי אליעזר וואס זאגט דא, אז איך זאל מאכן א שפענדל פאר מיינע ציין, צו איך זאל מאכן א door stopper, האסטו געמאכט א כלי וואס דאס איז א איסור דאורייתא, שבת דארפסטו ברענגען א קרבן חטאת, יום טוב קומט זיך די מלקות, דאס הייסט די מאכן דעם כלי איז אן איסור דאורייתא, איז הכא פטור אבל אסור, פארשטיי איך זייער גוט אין די ערשטע ברייתא וואס מען געהאט גאנץ אנהייב עמוד, זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן אז דו גייסט דא אפברעכן פשוט צו שמעקן, דו האסט נישט קיין שום אינטערעסע צו מאכן א כלי, איז דאס פטור אבל אסור, דו האסט טאקע נישט עובר געווען קיין איסור דאורייתא, אבער עס איז אסור. פארוואס גיי איך, פארוואס לייג איך אן איסור אויף דיך? ווייל אטי דורך דעם קענסטו צוקומען צו מאכן איסור דאורייתא, דו קענסט מאכן א שפענדל פאר דיינע ציין, און דארטן איז דא איסור דאורייתא. ווער איז דער וואס האט געהאלטן אז דאס איז איסור דאורייתא? רבי אליעזר. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, איז ער מקפיד אפילו ווען עס איז נאר אויף צו שמעקן, הגם ס'נישט דא קיין איסור דאורייתא דארטן, ס'איז נאר איסור דרבנן, אבער די איסור דרבנן איז דא ווייל אטי כ'וועל צוקומען צו א דאורייתא. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט פארוואס זאגט מען טאקע פטור אבל אסור. מה שאין כן רבנן דקאמרי התם פטור, אבל אסור, מה שאין כן רבנן וואס האבן געזאגט, דער מענטש וואס מאכט דעם door stopper, דער מענטש וואס מאכט דא א שטיקל א שפענדל פאר זיינע ציין, איז דאס נאר א שבות, דו מאכסט עס נישט כלאחר יד, דאס איז נאר א דרבנן. אויב אזוי די העכסטע מדריגה וואס דו קומסט צו איז צו א רבנן'דיגע איסור. אויב אזוי הכא מותר לכתחילה, האבן זיי טאקע געהאלטן ביי די צוויי ברייתות, ווי למשל דארטן וואס ער האט גענומען דעם כלי האט עס צובראכן כדי ארויסצונעמען די געטריקענטע פייגן, אדער האט צובראכן דעם צווייגל דארטן צו גיין שמעקן, האט ער געזאגט יא דו ביסט דאך נישט אינטערעסירט צו מאכן א כלי פון דעם, אויב אזוי בין איך נישט גוזר, פארוואס זאל איך גוזר זיין? ווייל דו וועסט מאכן א toothpick? נו וואס איז? די גאנצע toothpick איז דאך נאר דרבנן. גיי איך נישט מאכן א תקנה, גיי נישט טון די אטי די עס צוקומען צו א דאורייתא צו א דרבנן עובר זיין. היות די העכסטע מדריגה ווי דו קענסט צוקומען איז נאר דרבנן. און פאר דעם בין איך דיר מסביר, דו האסט מיר טאקע גוט געפרעגט אין אנהייב. און טאקע די ערשטע ברייתא איז טאקע א סתירה ווייל דארטן זעה איך בין גוזר אטי איך מעג נישט גיין שמעקן אטי דו עסט גיין מאכן א toothpick. און שפעטער האב איך נאכאמאל געהאט צוויי פלעצער וואס איך זעה ביים חבית נישט קיין פראבלעם, ביים צווייגל מעג איך אפברעכן נישט קיין פראבלעם, ווי שטימט עס צוזאמען? תירוץ איז, די ערשטע ברייתא גייט לפי רב אלעזר, וואס רב לעזער וואס ער האט געהאלטן, גיי מאכן א toothpick איז דאורייתא, בין איך מחמיר אויף דיר אפילו גיי נישט טוען עפעס א צווייטע זאך, אטי דו וועסט צוקומען צו א דאורייתא. מה שאין כן די אנדערע צוויי ברייתות האבן געהאלטן ניין, די maximum וואס איך קען צוקומען איז א דרבנן, עסט מאכן א toothpick, נו, האסט עובר געווען א דרבנן. אויב אזוי גיי איך נישט דיר מחמיר זיין אויף ווען דו מאכסט נישט קיין כלי, אטי דו עסט מאכן א דרבנן, אזעלכע גזירות טו איך נישט. און פאר דעם ענטפער איך דיר, הא רב לעזער און הא רבנן. נאר פרעגט די גמרא ולית ליה לרבי אליעזר הא דתנן, שובר אדם את החבית לאכול ממנה גרוגרות ובלבד שלא יתכוין לעשות כלי, אונז האבן דאך פריער געהאט די ברייתא וואס זאגט אונז א מענטש קען צוברעכן א פאס ווייל ער וויל ארויסנעמען זיינע פייגן, נאר געב אכטונג אז פון די שארבן דעמאלס עסטו נישט מאכן קיין כלי דערפון, עסט נישט צוברעכן אויף אזא סארט וועג. דאס הייסט, קומט יעצט אויס, אויב גיי איך כפי שיטת רבי אליעזר, אז איך האב מורא דו עסט מאכן א כלי, און גיין מאכן א כלי לפי אים איז א דאורייתא'דיגע פראבלעם אין אונזערע פאל, קומט דאך אויס וואלט איך געדארפט גוזר זיין רבי איד גיי נישט צוברעכן דיין פאס. און אויב אזוי אין די משנה דארטן וואלט געדארפט שטיין ורבי אליעזר חולק און ער זאגט ניין מ'טאר דאס נישט טון. אבער איך זעה רבי אליעזר שטיל דארטן, דאס הייסט לכאורה איז ער מסכים מ'מעג צוברעכן א פאס. איין מינוט, דו מעגסט גיין צוברעכן א פאס? וואס אפשר וועסטו מאכן א כלי וואלט איך געדארפט זאגן איין מינוט רבי איד גיי נישט צוברעכן, אטו דו וועסט מאכן א כלי וואס דאס איז א דאורייתא, אבער איך זעה דאך ער איז נישט חולק אויף דעם. אויף דעם אמר רב אשי כי תניא ההיא במיסתקי. זאגט ער אז זאלסטו וויסן יענע פאל רעדט זיך שוין אז די גאנצע פאס וואס ליגט אינעווייניג די גרוגרות איז שוין אמאל געווען צובראכן מ'האט עס צוזאמגעקלעבט יעצט ווען איך גיי עס צוברעכן גייט זיך נאכאמאל צוברעכן אויף די פלעצער וואס איז געווען פריער שוין צובראכן און אויב אזוי קיין כלי וועט זיכער נישט ארויסקומען פון דעם און פאר דעם זאגט יעדער איינער געזונטהייט ווילאנג דו האסט נישט קיין שום כוונות אויף די יא קענסטו עס גיין צוברעכן ווייל ninety nine percent ס'וועט anyways אנקומען צו א פלאץ ס'וועט זיך נישט צוברעכן ווי א שיינע כלי. און פאר דעם האב איך נישט קיין שום מורא, און אפילו אין אזא פאל איז רבי אליעזר אויכעט מסכים, אזוי ווייט חושש זיין דאס דארף איך שוין נישט טון. און פאר דעם האבן מיר יעצט קלאר די גאנצע שיטות, דאס הייסט רבי יהודה האלט, אוכלי בהמה אין בהם משום תיקון כלי, נעם עפעס א ווייכע זאך, געזונטהייט קענסטו מאכן א כלי. האסט מיר געברענגט א ברייתא, די ברייתא גייט כפי שיטת רבי אליעזר. האסט מיר געברענגט נאך צוויי פלעצער, האסט מיר געפרעגט פון דעם חבית וואס מען קען דארטן צוברעכן, האסט מיר געפרעגט פון די מעשה וואס האט אפגעבראכן א שטיקל branch, וויאזוי עס קען שמעקן, ווי קען דאס שטימען, האבן אויך פארענטפערט דאס גייט לפי רבנן, און פאר דעם מוז עס נישט שטימען, איינס רבנן, די ערשטע, די לעצטע צוויי זענען רבנן, און די אנדערע איז רבי אליעזר, און פאר דעם איז אלעס געווארן פארענטפערט. איז געשטאנען די משנה, ומגבב מן החצר, די העלצלעך וואס ליגן ארום ביי דיך אין חצר, אה פון דארט מעגסטו אויפהייבן, דאס הייסט וואלט דא געווען א צד צו זאגן, איין מינוט, עס ליגט דאך נישט ביי דיך אינדערהיים, אויב אזוי ווען דו ביסט דא מגבב פונעם חצר אפשר וואלט איך געזאגט דער איד האט זיך שוין לאנג געזאגט אה, איך בין שוין צו צופיל ארבעט אויפצוהייבן, און פאר דעם זאגט ער, איך בין זיך מקצה פון דעם, איך וויל נישט האבן קיין שייכות צו דעם, און פאר דעם איז דא א צד וואס צו זאגן אז דאס איז מוקצה, און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן ס'איז okay. אויף דעם זאגט די גמרא תנו רבנן, מגבב מן החצר ומדליק, איך מעג גיין צוזאמקלויבן און שפעטער מעג איך עס גיין פארברענען, שכל מה שבחצר מוכן הוא אזוי געשטאנען אין די משנה אז יעדע זאך וואס ליגט ביי מיך אין חצר איז מוכן, ס'נישט מוקצה און פאר דעם מעג איך עס גיין פארברענען, ובלבד שלא יעשה ציבורין ציבורין. אבער לייגט ער דא צו, מאך זיכער דו מאכסט נישט קיין גרויסע הויפענעס, מאך נישט קיין ערימות, גיי נישט צוזאמנעמען אלעס, ווייל דאס מעג איך שוין נישט טון. ורבי שמעון מתיר, רבי שמעון זאגט ניין דאס מעגסטו אויך טון. פרעגט די גמרא מאי קמיפלגי, מעג איך יא מאכן ציבורים, מעג איך נישט מאכן ציבורים, איך מעג עס צוזאם קלויבן, איך מעג עס נישט, איך מאך זיך הויפעלעך, איינער זאגט יא איינער זאגט נישט, וואס איז די מחלוקת? זאגט די גמרא מר סבר מיחזי דקא מחניף למחר או ליומא אחרינא, דער וואס אסר'ט זאגט ער, ווען איך זעה דיך דא ארום קלויבן און דו האלטסט אלע אויפהייבן די אלע צווייגלעך מאכסט בינטלעך דערפון און לייגסט עס אזוי שיין אוועק, זעהט עס אויס דו גייסט דא צו פאר מארגן פאר איבערמארגן, עס הייסט דו ביסט דא מכין מיום טוב לחול. גיי מכין זיין מיום טוב לחול מעג איך דאך נישט, האט ער געזאגט דאס מעגסטו נישט טון, ומר סבר כדעתו מוכחת עליו, דו זעסט דאך, ער גייט שפעטער גייט עס פארברענען, אבער אזוי אוודאי קען איך עס יא מאכן, און פאר דעם דארף איך נישט מורא ס'זעט אויס, okay ס'זעט אויס אבער גיי גיי אים נאך נאך א מינוט צוויי עס צו זען ער גייט גיין פארברענען, ער גייט נוצן דעם האלץ, פארשטייסטו זייער גוט אז ער מאכט עס נישט מיום טוב לחול. געשטאנען די משנה אין מוציאין את האור, מען טאר נישט מאכן דא דעם פייער, צו מאכט עס דאך א שטיקל האלץ, א שטיין אויף א שטיין, אלע וועגן, מאי טעמא, משום דקא מוליד ביום טוב. איך מאך דא עפעס א נייע זאך אויף יום טוב. דאס איז א זאך וואס דו האסט געקענט מאכן פון פארדעם, און אויב אזוי זאלסטו וויסן וויבאלד דו ביסט דא מוליד אויף יום טוב, איז דאס אן איסור, האט נישט עס מתיר געווען אפילו צורך אוכל נפש, א זאך וואס דו קענסט מאכן פון פארדעם, און אויב אזוי זאלסטו וויסן אלס מוליד האב איך דאס גע'אסר'ט, מאכן א פרישע פייער קען איך נישט מאכן, ברענגען א פייער פון איינס אריבער צום צווייטן, דאס מעגסטו מאכן, אבער create ן א נייע פייער, דאס מעג איך נישט מאכן.